kalau kita pergi kubur, kita lah macam ustaz, kalau ustaz pergi kubur, ustaz ambil gambar ada, atau orang lain ambil gambar. Kalau saya pergi kubur, so orang panggil kita ni kuburiun. So saya dulu pernah lah, saya ambil gambar Dr. Mazhar di kubur ayah ke mak dia. So kita kata, Dr. Mazhar pun geng kami lah, kuburiun. Sebab bagi kami, kalau kami ziarah, kami tak menyembah, kami tak menyembah, tak mengabdikan diri pada kubur. So dia sekadar ziarah, dia pun ziarah, kami pun ziarah. So kuburiun lah. So dia marah, dia kata, ni bukan kuburiun. Kami bukan kuburiun, kami pergi baca doa ikut sunnah. Ustaz Azhar tahu kenapa dia marah? Sebab istilah kuburiun di sisi dia tak sama dengan di sisi kita. Di sisi kita, bila kita pergi ziarah, mungkin kita ambil gambar, ataupun kita tak ambil gambar sekalipun, dan kita dipanggil kuburi, kita tahu apa yang kita buat adalah kita hanya pergi berdoa. Kita mendoakan. Istighosah tu mungkin jarang orang buat sebenarnya, walaupun kita kata benda tu harus. Tidak bermakna kita pergi kubur every time kita pergi kubur kita istighosah. Kan? Biasanya kita pergi kubur, kita mendoakan, baca yasin dan sebagainya. Jadi itu pahaman kita kuburi. Jadi bila kita tengok dia pun, bila kita pergi kubur ambil gambar, kita tak sama lah kita. Sama-sama kuburi, sama-sama suka ziarah kubur, duduk tepi kubur. Tapi kuburi dalam otak mereka tidak. Itu mungkin sebab mereka marah. Kuburi mereka adalah, bagi dia adalah bermakna penyembah kubur. Ada unsur takfir di situ. Of course lah. Dia tak tahu lah. Orang sekarang dia ingat mulut, dia kata kuburiun, dia menganggap amalan tawassul adalah menyembah. Istighosah adalah menyembah, ambil berkat adalah menyembah. Jadi ini yang jadi masalah. Misalnya saya petik apa yang jadi masalah puncanya, sebagaimana yang dihuraikan oleh Syekh Ahmad Zaini Dahlan. Pertama, puncanya adalah dia meletakkan ayat Quran itu bukan pada tempat dia. Ayat Quran, dan ini memang ciri Khawarij. Yuharifuna ta'wil al-kitab was sunnah, kata Imam Ahmad Sawi. Khawarij ni dia menyelewengkan tafsiran pada Quran dan sunnah. Bukan ditolak Quran sunnah. Bahkan nampak macam dia lebih berpegang dengan Quran dan sunnah. Tapi tafsir itu diselewengkan. Jadi misalnya kata Imam Ahmad, Syekh Ahmad Zaini Dahlan rahimahullah ta'ala, Syekh Abdul Wahab ni, dia ambil ayat Quran yang diturunkan menceritakan perihal orang musyrikin, dia pasang pada orang-orang ahli tauhid. Misalnya, waman adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yaumil qiyamah, dan seterusnya. Siapa yang lebih sesat? Maknanya tak adalah yang lebih sesat berbanding orang yang menyeru selain daripada Allah. Jadi yang dimaksudkan dengan menyeru selain daripada Allah ni adalah menyembah. Tetapi dia kata tak, kalau kita seru ya Syekh Abdul Qadir Jalani atau ya Rasulullah, madad ya Rasulullah, ni ayat Quran dah cerita ni, kamu ni orang syirik. Ataupun wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruk, janganlah kamu seru selain pada Allah apa yang tidak memberi manfaat dan mudarat kepada kamu. Tengok tu, sama geng-geng yang seru Nabi, seru wali ni, ni Al-Quran dah kata dia syirik. Padahal kalau kita buka kitab-kitab tafsir, kata-kata kitab tafsir semua mengatakan wala tad'u ay wala ta'bud, beribadah, jangan kamu menyembah. Adapun kalau menyeru, tak mungkin dilarang, sebab menyeru kita lakukan. Tapi yang dia kata, itu tak apa, orang hidup. Loh, kalau menyeru orang mati syirik, berarti menyeru orang mati adalah menuhankan orang mati. Kalau begitu, menyeru orang hidup berarti menuhankan orang hidup. Apa beza? Kalau memang menyeru itu berarti menyembah, berarti menyeru orang hidup pun tak boleh. Kerana menyembah orang hidup haram. Ke boleh menyembah orang hidup? Tak boleh juga. Kalau kita tanya orang-orang yang berfahaman Wahabi, atau susah sikit lah kata fahaman Wahabi ni, ramai tak mengaku. Pembela Wahabi lah senang. Pembela ada yang mengaku. Kita cuma nak membela fahaman Wahabi, kata dia. Okey lah, membela, okey. Pembela Wahabi. Kan dia pun tak akan kata boleh sembah orang hidup. Kalau kita tanya dia, Abu, biasa nama Abu lah orang dia, Abu ni kan. Abu, Cik Abu, boleh ke kita sembah orang hidup? Tak boleh. Kalau begitu, apa beza dia dengan orang mati? Sama-sama tak boleh sembah. Jadi kalau kamu kata menyuruh orang mati itu menyembah, berarti kamu membenarkan orang menyembah orang hidup. Sebenarnya menyuruh bukan menyembah. Cuma dia akan datang, kenapa pula seru orang mati dia kan boleh dengar? Siapa kata orang mati tak boleh dengar? Itu kan bercanggah dengan hadis. Dalam hadis bukan kata seruan kita didengar, bahkan derapan selipar kita pun didengar oleh orang mati.
orang yang hadir tu dia kenal siapa yang datang, keluarga dia ke siapa ke. Jadi mereka ni pandai-pandai kata tak boleh dengar. Jadi saya ada ingat satu orang doktor, medical doktor, tapi dia mungkin terpengaruh dengan fahaman Wahabi lah. Sekali dia mempertikaikan tu masa saya kuliah di Masjid Seksyen 13 Shah Alam, Masjid Al-Ikhlas. Kemudian saya kuliah subuh di Kelantan pun dia ada, kata, mana-mana dia ada. Kebetulan sebenarnya dia orang Kelantan, tapi masa tu dia ada di Shah Alam. So dia masih bangkang lagi. Dia kata tak boleh suruh minta tolong orang mati, sebab alasannya orang mati tak boleh dengar. Jadi saya tengok dia ni doktor, saya fikir, saya pakai logik biasa je lah. Saya kata okey, kalau macam tu kita tak boleh minta tolong lah orang pekak sebab dia tak boleh dengar. Jadi dia termenung sekejap. Lepas tu dia datang balik, tapi tak apa, orang pekak tu kan kita boleh buat bahasa isyarat. Jadi saya kata poinnya adalah dia bukan isu orang mati dengar tak dengar. It's not relevant. Dengar tak relevan. Dah lah sabit dalam hadis bahawa orang mati mendengar. Yang relevan sebenarnya adalah apabila kita meminta tolong kepada wali. Of course minta tolong kepada orang mati ni bukan just anybody. Ada orang dia buat lawak pula, dia kata kalau minta tolong orang mati, kita pergilah kat kubur doktor tu baru mati. Doktor tolong sembuhkan penyakit saya. Ataupun kita pergi dekat tukang masak, chef tolong masakkan saya Maggi goreng sepinggan. Ada orang buat lawak macam tu. Lawak ni sebenarnya mendedahkan kejahilan dia ataupun kegagalan dia berfikir. Dia sebenarnya secara umumnya istighosah dengan mati ni adalah kerana kemuliaan dia. Jadi kita harapkan orang yang mulia ni bila dia berdoa kepada Allah, maka Allah perkenankan doa dia. Itu essence of istighosah dengan orang mati. That's why kita tidak istighosah dengan orang-orang yang bukan wali, bukan nabi. Sebab kita tidak mengharapkan keistimewaan itu ada pada mereka. Betul. Jadi itu asal konsep yang kita katakan istighosah tadi. Jadi kalau kita pergi kubur, kita lah macam ustaz, kalau ustaz pergi kubur, ustaz ambil gambar, ada atau orang lain ambil gambar. Kalau saya pergi kubur, so orang panggil kita ni kuburiyun. So saya dulu pernah lah kita kata saya ambil gambar Dr. Mazhar di kubur ayah ke mak dia. So kita kata Dr. Mazhar pun geng kami lah, kuburiyun. Sebab bagi kami, kalau kami ziarah, kami tak menyembah, kami tak menyembah, tak mengabdikan diri pada kubur. So dia sekadar ziarah, dia pun ziarah, kami pun ziarah. So kuburiyun lah. So dia marah, dia kata ni bukan kuburiyun. Kami bukan kuburiyun, kami pergi baca doa ikut sunnah. Ustaz Azhar tahu kenapa dia marah? Sebab istilah kuburiyun di sisi dia tak sama dengan di sisi kita. Di sisi kita, bila kita pergi ziarah, kita ambil gambar, ataupun kita tak ambil gambar sekalipun dan kita dipanggil kuburi, kita tahu apa yang kita buat adalah kita hanya pergi berdoa. Kita mendoakan. Istighosah tu mungkin jarang orang buat sebenarnya, walaupun kita kata benda tu harus. Tidak bermakna kita pergi kubur, every time kita pergi kubur kita istighosah, kan? Biasanya kita pergi kubur, kita mendoakan, baca yasin dan sebagainya. Jadi itu pahaman kita kuburi. Jadi bila kita tengok dia pun bila kita pergi kubur ambil gambar, kita kata sama lah kita. Sama-sama kuburi, sama-sama suka ziarah kubur, duduk tepi kubur. Tapi kuburi dalam otak mereka tidak. Itu mungkin sebab dia kemarah. Kuburi mereka adalah, bagi dia adalah bermakna penyembah kubur. Ada unsur takfir di situ. Of course. So takfir kalau dia tak tahulah, orang sekarang dia ringan mulut, dia kata kuburiyun, capaliyun, Habib ni kuburiyun, Habib ni capaliyun. Dia ringan, sedangkan di sisi dia maksud kuburiyun atau capaliyun itu adalah penyembah kubur dan penyembah capal. So macam kita dah menyembah berhala lah di sini. Menyembah selain pada Allah kafir. Mana secara tak langsung dia dah kafirkan kita. And that's why dia marah bila Ustaz Azhar post gambar Dr. Mazhar dan Ustaz Azhar buat posting kata beliau pun kuburi. Apalah dia marah sebab bagi dia kuburi itu menyembah kubur. Mana aku pergi sembah kubur pun. Aku pergi ziarah, baca doa ya. Kita pun sebenarnya macam tu. Kita pun tak sembah kubur. Tapi dia macam double standard bila tokoh yang mereka suka ambil gambar tepi kubur, mereka kata itu hanya sunnah saja. Tapi bila tokoh-tokoh Habib-Habib yang ada digambarkan di tepi kubur, mereka kata ini penyembah kubur. Ini sikap yang tak bagus lah. Double standard itu masih okey, tapi takfir itu serius. Jadi kalau begitu kita boleh faham, setiap kali tuduhan kuburiyun itu datang
Kalau daripada orang awam kita tahulah dia punya kejahilan tu bertingkat Tapi kalau daripada asatizah mereka, ustaz-ustaz, PhD, doktor, mana-mana lah, yang kata, oh ni kuburiyun, maksudnya dia dah menganggap kita menyembah kubur Oh dahsyat. Dahsyat. Sebab tu orang tak faham bila kita terangkan kebatilan ajaran Wahabi, mereka marah. Ustaz ni tak habis-habis Wahabi, belapang dada lah. Of course lah kita belapang dada. Sejak daripada dulu kita belapang dada dengan Hanafi, Maliki, Hambali, tak ada masalah. Masalahnya bila fahaman Wahabi ni dia membawa kepada mengkafirkan. Jadi macam ni kita nak belapang dada dengan orang yang mengkafirkan umat Islam? Orang duk sesatkan kita, kafirkan kita, belapang dada lah orang kafirkan kamu kan macam tu. Dan tidak kena dengan anjuran Nabi SAW. Kerana Nabi SAW bila menceritakan tentang perihal Khawarij, Nabi SAW beritahu kalau bagi dia masih hidup, nescaya mereka bagi dia akan perangi golongan ini. Bukan belapang dada dengan golongan ini. Kalau saya masih hidup, saya akan belapang dada dengan mereka. Tidak. Nabi SAW memberi isyarat memerangi. Wakallah kita tidaklah menyuruh orang angkat senjata. Sekarang kita memerangi dengan hujah. Nabi pun nak perang dengan orang Khawarij yang suka kafirkan orang.